You are now listening to the number one podcast in Sabah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast. I was gonna rip his heart out. I'm the best ever. I'm the most brutal and vicious and most ruthless champion there's ever been. There's no one to stop me. Praise be to Allah. Coming to you live from Sabah. This is Kinabalu Podcast. Ya, baik. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Zat Minuman Botani formulasi terkini diperkayakan dengan berbagai khasiat. Zat Minuman Botani pasti akan membantu anda kekal aktif dan meningkatkan kecergasan dalam melakukan rutin harian anda. Zat ini adalah minuman botani sesuai untuk seisi keluarga. Ya, harga untuk sebotol Zat hanya RM35 sahaja sebotol. Ya. Dan saya terbatuk bila terbaca diskaun ni RM2 guys. Wow. Dan pembelian ini dengan menggunakan kod kami iaitu Kinabalu semasa check out. Ya, jadi 35 jadi 33. Wow, lagi murah. Dah, di mana mu dapat? Boleh layari laman web mereka di www.malester.com.my untuk membeli sekarang juga. Yep. Ataupun ikuti mereka di FB atau IG @zat.sehat ataupun WhatsApp saja di 0175123401. Baik, kita panggil beramai-ramai. Ya. Listen up, it's time to get the word out. Kinabalu Podcast is what it's about. Hear the stories, hear the beats. Listen to the podcast, it's sure to please. Kinabalu Podcast is the one to hear. It's full of stories, music, and cheer. So turn it up and listen loud. This podcast is sure to make you proud. It's the hottest podcast around. It's sure to make your feet move to the sound. It's the perfect way to pass the time. So turn it up and get in the groove and rhyme. Kinabalu Podcast is the one to hear. It's full of stories, music, and cheer. So turn it up and listen loud. This podcast is sure to make you proud. The stories are inspiring and the music is great. It's sure to make you stay up late. So don't be shy, check it out. This podcast is sure to make you shine. Kinabalu Podcast is the one to hear. Yo, what's up? Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Saya Ricardo. Saya Kenning. Dan saya Faisal. Kami dari Kinabalu Podcast, number one podcast in Sabah. Super legend. Betul. Dan kita di part yang ketiga di season 13 episode yang ke-9 ini. Guys, kita sudah episode yang ke-13 guys. Wah, sedar tidak sedar. Wow, we have been hari tu aku ada tengok beberapa lah podcast-podcast yang buat diorang punya macam recap diorang lah aku kan. Recap TCF ada buat recap, OLG ada buat apa yang diorang pernah pergi, apa semua diorang jalan, apa semua. Hey. Well, 2023 bagi aku adalah satu mix of roller coaster lah. Roller coaster. Sebab Gila. di situ juga kita sudah reach sampai Singapore. Wow. Kita juga sudah banyak guest yang quite big juga. Yes. And kita still ongoing every weekend. Yes. But at the same time I lost the house and the studio pun kita ikut terbakar sekali lah. Yes, sir. Itu yang paling apa? Biggest loss. Highlight lah, betul, highlight lah. betul lah. Tapi aku macam orang cakap juga, banyak orang datang kita punya listeners di Singapore masa kita punya OLG Fest kah atau mana-mana fest yang jumpa aku. Okay kah? Macam mana? Okay sudah macam mana? Sebab they don't see any updates kan. Sebab aku sama net tidak berapa share benda-benda begini. Bagi aku still Bukan still benda yang sakit ni tak perlu share lah. Yeah. Yes. Aku mau orang nampak kita positif saja. We keep on doing what we doing the best. That's true, man. And Stay positive, man. Ya, stay positif. Tapi tidak, dalam masa yang sama tidak bermaksud aku tidak bersedih sebenarnya. Dan aku dengan net tidak bersedih dengan kehilangan rumah itu. Yes, dan sir. dengan apa yang berlaku. Cuma kami dah mau fikir sudah. Sudah terbakar, apa yang kau boleh buat kan? Yeah. Betul. So move on. Terima dengan reda. Ya, reda. Betul. Then I think because of that juga kita ada hikmah di sebalik itu semua. We made a lot of connection and network di Singapore dan juga pendengar-pendengar baru yang lain. Kita ada banyak listeners dan juga ada juga lah yang datang dan support dan masih bagi share and everything. Nice, So bagi man. aku hikmah dia dengan di sebaliknya itu ramai orang yang kita dapat buat network, berkenal, jadi lebih besar kita punya rakan-rakan di seluruh seantero dunia lah. Ya. Dan masa tu juga kita dapat tahu orang-orang yang betul-betul support kita. Betul. Ya. Yang Betul. the few friends, a lot actually. A lot, in one few, Singapore. yeah. Bunch of them. A bunch of them, man. Yeah. Respect. Yeah, sorry I can see you guys, man. Yeah, can. Well, anyway, aku Sorry, Kinabalu batuk-batuk. Podcast akan berniaga lagi.
aku ni berniaga, bagi aku selain daripada Kinabalu Podcast, the in the know, the bandwagon is there, and orang bilang orang nampak je kita kan. Selain daripada tu adalah of course it's branding. Of course it's branding. True. At the same time, of course kita pun mau gather apa yang kita boleh buat, cari kewangan dan sebagainya. And at the same time aku rasa macam aku sama Net pun sudah rasa ada sayang terhadap Singapore ni. Sebab selalu macam lama nak pergi, mau pergi. Dan aku rasa kalau mau pergi Singapore, macam Faizal ke atau Kenny ataupun siapa-siapa saja yang pendengar kita mau pergi, actually tidak susah mau pergi Singapore. It's very easy. Tahu sudah kan? It's one flight away. Of course duit itu memang besar, 3.45, 3.44. It's big. Besar lah. Tapi kita ada banyak kawan-kawan di sana sebenarnya, dan banyak yang offer tempat tinggal juga pun kalau mau pergi sana. Ada Bang Osman, ada Japrik, ada banyak sebenarnya yang actually. Ada Syah. Ya, ada Syah, ada Rose. So bagi aku kalau mau pergi sana it's easy, one flight away saja. Kalau kadang-kadang kau boleh dapat dalam pergi sana saja dalam 300, kau boleh pergi sudah. Pergi balik mungkin dalam 500 something. Sampai sana of course kau perlu makan dan tempat tinggal, itu kita boleh try sort it out. Semua kita ada kawan-kawan di sana. Lepas tu pandai-pandailah yang lain selainnya. Kalau mau perlu apa-apa. Cuma bagi aku, kalau kau mau berjalan. Kalau kau mau bershopping. Tapi buat apa kau bershopping di harga yang begitu mahal? Ya, betul. Kalau mau makan berhabis di Lau Pasat 3 hari straight. Jangan berhenti. Tiap malam. So bermaksud aku, kalau kau travelling ni, banyak orang macam selalu beginilah. Jangan lupa oleh-oleh belikan, minta beli apa semua. Sedangkan itu standard. Itu standard. Standard tu kan. It's not easy to. Sebab kau pun, untuk kau di sana pun, we're talking about 1,000, for example lah, 1,000 $1,000 sama dengan 3,400 duit kita tahu. 2,000 orang sama dengan 7,000 sudah duit kita apa? Ya, bah. Gila lah. It's crazy kalau itu betul. Jauh betul beza dia tu. Ya. Macam mana mau oleh-oleh kalau begini? Ya. So kalau kamu kirim duit boleh jugalah kan, kita tolong apa semua. Itu senang. Tapi itu pun kalau dia kirim RM10, apa yang dapat senang. But kalau aku pun akan beli. I mean, kalau kau kena bagi keychain, fridge bag, that's good enough, right? Yeah, man. Yeah. Apa lagi kau minta? Kalau apa lagi kau mau? T-shirt Decathlon. So bagi aku, thank you very much to all the network, pendengar-pendengar kita. Banyak yang share, banyak yang respon. Dan ada satu respon yang aku ada share Kenny juga tu hari. Sebab Spotify sekarang boleh komen kan. Ya. So ada satu komen ni, nama dia, kita sebutlah nama dia, Rita. If you are still listening to Kinabalu Podcast, Rita ada cakap too much swearing. Dia cakap terlalu banyak bermaki hamun lah di podcast kita. Anyway, kami bukan suka-suka bermaki hamun dan mengatakan benda-benda yang kesat sebenarnya. Tapi di realitinya begitulah kami. Yes. So kami cuba untuk menjadi diri sendiri di podcast lah, begitu macam. Betul. Betul. Kalau tanpa makian, bagus kami bercakap bahasa baku. Apa kabar Tuan Kado? Kabar baik? Baik sahaja. Namun sekiranya 80-an lah. Rajin kamu kemas rumah hari ini. Iya, rajin sangat. Apa kata kalau kita pergi ke taman petang ini? Baik sungguh. Baik sungguh. Tapi nampaknya hujan, maka marilah kita bermain congkak. Tapi bukan menyindir kamu Rita pasal begitu, tidak. Tapi kami cuba untuk jadi diri sendiri di podcast lah. Yes. We are sorry for that. We will try the best person actually in the world. The changes that you can see in a person in the world, in their life, apabila bahasa diorang sudah jadi bagus tau. Yes, betul. Antaranya adalah tidak swearing, tidak maki hamun, dan antaranya adalah diorang sudah try tidak mengutuk orang dan sebagainya. Terutama kalau kamu mau panggil guest. Apa guest kamu mau panggil tu? Yang apa guest kamu mau panggil yang first part tadi? Ada guest kamu bilang Xiuming. So we are trying our best. Rita, don't worry, bear with us. Kami cuba untuk tidak swear. At the same time, we are trying to be ourselves juga lah. Yes, but insyaAllah. But you know, the concept of this whole thing is dari sejarah pertamanya keluarnya podcast kita ini. Kita punya konsep ini adalah lepak di kedai kopi. Lepak di dapur. Di dapur, yes. Dan dia
kira dia sudah dikasih simmer down jadi macam lepak dan kawan-kawan lah. So it's a casual talk. So you don't expect a casual talk to be terlampau formal. Curated, Yes. Maka filtered, kesat-kesat tu adalah berlaku. Kalau Kami kita buat macam kita bercerita dengan member. betul. Bercerita dengan Rita lah gitu. Yeah. So we know that you comment. Kami pun tidak juga bilang tidak mengambil endah terhadap komen-komen anda. Ada ramai juga komen sebenarnya. Aku dah baca-baca komen-komen yang lain. Ada yang keep it up. Ada we have our listeners juga yang di Sabah juga sebenarnya ada. Thanks. I've seen guys. comments and everything. Thank you guys for the support. Thank you. So begitulah. Berbalik kepada cerita viral yang sedang viral juga. Ada satu benda viral juga aku terbaca baru sebentar tadi. Iya, dia ni satu hari tu pasal bulan, kita pernah cerita pasal bulan yang dorang bilang kau mau beli tanah di bulan kan. Okay. So pernah berlaku juga. Jadi dia bilang dia mau beli tanah di bulan dan dia punya tanah kau boleh cek di website, dia bagi kau bagian mana, berapa ekar kau boleh beli. Ya, ada part-part kau boleh beli macam berapa square feet. Lepas tu bagi registration sebab itu tiada yang boleh claim. So dorang claim lah. Gitu, dan kau boleh beli dan kau adalah kau punya geran keluar apa semua. What the shit, man. Kan? Tapi ini baru-baru lagi kick. Kau boleh beli bintang. Bintang pun dijual lah. Ya, beli bintang dan kau boleh namakan bintang kau apa. Dorang masukkan dalam sistem dorang. Jadi bila orang masuk dalam tu sistem, dorang cek itu bintang siapa. Nama ini bintang nama dia. Contohlah Bintang Sharon lah contoh nama dia. Sharon ataupun Julia ke whatever lah nama. So dia kasi bagi nama. Sebab dalam cerita tu yang aku nampak video tu dia kasi nama Sharon if I'm not mistaken. Okay. Sebenarnya nama Muhammad dia. So dia kasi nama tu bintang. Lepas tu dia bayar, tak tahu berapa. Aku nak check in detail. Mahal so, kan? Tidak tahu lah. Dia kena kirim the whole box. Dalam box tu ada dia punya description. Ini kau punya bintang. Bintang tu ada begini ni. Bila kau check, kau boleh check di koordinat mana di bintang. Kau boleh nampak itu bintang kau. Kau check di website ada nama dia bintang. Sudah ramai, sudah ribuan orang sudah sebenarnya sudah beli bintang-bintang dan namakan. Soalan saya sekarang, siapa yang menjual tu? Itu website. Macam mana dia mempunyai hak untuk menjual? Ya, dia orang mengambil hak tanpa dia orang ada minta kebenaran, tapi kebenaran kepada contohlah siapa mau minta kebenaran tiada, jadi bagus dia orang claim. They claim it lah. Kalau ada website lain buat lagi sesuatu yang baru, lepas tu jual bintang, lepas tu jual bintang Sharon ni tadi. Kalau daripada site ni milik sianu, tapi daripada site ni milik sianu, begitu sajalah. Macam juga yang bulan. Satu je company yang ada buat, dia sebenarnya buat surat. I watch the documentary about that guy yang dia berhabis buat surat kepada some NGO lah yang di space punya anu lah. Dia bilang ini NASA and all. Dia bilang ini siapa punya apa semua, macam mana saya mau anu gini-gini. Tapi tidak respon. So dia claim. Wow. Tapi di website dia sajalah, dia legit buat duit ni. Ya, kau dah boleh. Kau sebab dorang tahu kau sampai mati anak keturunan 7 tahun belum tentu kau pergi bulan pergi tinggal untuk tanah. Kan? Right. So berilah anda bintang dan bulan. Terus betul-betul yang lagu tu, ku petik bintang untuk kau simpan. Jadi macam bodoh juga yang membeli tu. Boleh cakap bodoh yang membeli tu ataupun dia just they want to feel belong and feel rare and exotic. I think. Aku dah bintang, kau ada loh. Ya kan? Aku ada bulan. Aku sudah beli dia bilang. Bintang tu aku punya, dia bilang asu. Actually yang in legit kind of story, di Scotland dia orang jual tahu Scotland Yard. Di Scotland dia orang ada jual tanah. Ya. Satu kali satu 115 feet, and dia orang bagi kau sir. Ya. Sebab kau sudah ada tanah. You are a duke now. Duke. Tapi kalau kau beli, so itu tanah legit. Dia berdaftar di cara itu majlis okay lagi sebab dia berada di bumi yang nyata. Ini kau dia atas angkasa pun. Dia bagi kau geran, lepas tu kau boleh dapat Duke punya gelaran. Kau ada tanah. Dia legit. Dia government Scotland yang buat. Itu tidak masalah bagi saya kalau itu. Ini sudahlah jauh. Kan? Tapi kalau aku beli 30 buat 30. Bab 20 boleh buat rumah. Tapi bayangkan kalau 2 tingkat 1 kali 1 pun berapa sudah? Dah juga mahal dude. Dah juga macam dia orang jual $100 begitu, $100 lebih. Saya fikir dia jual kilo. Cerita pasal yang tanah square feet ni, saya pernah buat lawak dulu dengan member. Sorry lah dengan member tu. Okay. Dia beli rumah. Okay. Dia beli rumah di RKK. Lepas tu rumah apartmen. So masa tu dia macam buat lawak sikit lah, kamu muda-muda belum ada rumah tinggal, saya sudah ada.
Saya pun rasa macam tu, geram juga. Kejap apa otomatik kita fikir, bro, saya bilang, okey, alhamdulillah kau usah beli rumah ni kan, tapi cuba kau fikirkanlah, saya bilang. Contohnya tiba-tiba bangunan tu runtuh, bang. So kau tingkat berapa? So korang berbagi tanah tu kan, satu orang berapa inci je lah seorang tu berdiri. Sebab dia bertingkat kan. Jadi berapa banyak rumah tu. Nanti di bawah tu kamu oleh kerana tiada apa tiada dapat buat rumah baru. Kamu berbagilah berapa inci seorang tu tanah. lain mukanya. Wah, kick lah. Macam mana mau berbagi? Sial lah. Terus member tu pun dia tengok saya macam sial. Macam gitu lah. Ya, dia menunjuk dia ada rumah. Aduh. Tapi saya tanya rumah duduk bro, tidak. Dia rumah apartmen dia saya tingkat berapa dia begitu. Sudah kalau runtuh sekarang sudah itu apa jadi? Kamu oleh kerana mungkin pemaju tidak mau bagi pempasan kah? Kamu bagi tanah tu saya begitu. Jadi berapa inci seorang jangan mau saya begitu. Sial. Apa mau buat kau berapa inci kan tanah? Kita ya. Bila tu tanam durian pun durian Scotland dia dapat duit lah kan. Ya. Okey lah. Dia dapat berapa inci dia punya lah. Ya. Di sini dia dapat dude. Hey you dude. You dude. Tapi berbalik pada cerita pasal tanah ni. Aduh, sakit kepala saya. Bahaya ni tanah sebenarnya kalau di bumi ni. Sebab dia daripada tanah kita hadir, daripada tanah yang kita kembali. Ya. Oh shit. Dan sudah deep tanah ni juga boleh putus keluarga. Betul. Itulah. Itu aku beralih ke sana juga sebenarnya. Ya. Di situ juga boleh berlakunya percanggahan dan juga padahal tu tanah bukan kau boleh bawa mati pun. Itulah hantar barang lagi. Tapi iyalah dia boleh bagi senang kepada keturunan kau, but I mean jangan puas lebih lanjut lah ini barang. Ya. Tapi itulah kenapa juga sudah tanah kita kena bayar cukai juga. Apa sebab? Cerita pasal cukai ini, aku sedang ingin dan membuat satu surat lah, kenyataan terbuka. Aku mau catu bayaran bil aku. Catu macam mana maksudnya? Catu bayaran bil elektrik aku. Okey. Macam bulan ni aku nak bayar, bulan depan aku bayar, 2 bulan aku nak bayar. Sebab dorang catu elektrik kita suka hati. Betul juga. Air pun kena catu. Air? So aku mau catu juga itu. Sial. Macam kemarin pukul 7 malam tiada karan sampai pukul 9. Macam babi. Ya semalam tidak karan. Shit man. Macam 2 jam semalam kan. Aku sikit lagi tergelincir sini di tangga. Pasal? Saya pukul 7 tu saya keluar mau pergi ambil kain. Okey, terus tidak karan. Tiada karan. Kau berlari pergi dalam. Saya punya gelap kan. Ya, wanna get your phone lah. Mau ambil torch handphone saya, torch. Sekali ngam-ngam saya punya kaki pun basah juga. Nah, tergelincir lah. Nasib kau tidak jatuh lah. Nasib. Nasib saya flip lagi. Kebabu. Kau buat 7 lagi. Lepas tu kau spin. Sial. Overhead spin. Head spin. Terus pusing-pusing. Aku popin lagi sikit. Tapi mungkin kalau badan kita tidak berapa berat, mungkin kita tidak jatuh mungkin lah. Betul. Mungkin ya. Betul. Kalau jatuh pun dia kurang kebabung lah. Dia jatuh. Tapi okey kalau besar badan kalau jatuh dia ada bounce gitu bah. So, dia cover dia tulang. Betul juga. Ada Michelin lah. Ada Michelin. Kau tak apa tayar ke apa? Excess baggage ke apa? Excess baggage. Muffins. Ada babat. Sial babat. So selamat tahun baru sekali lagi 2024. Ya, masih Happy belum Dragon. lewat lagi. Ya, kepada semua yang belum ada resolusi boleh resolusi kamu kalau kamu mau buat. Fuck resolution. Sorry. Kalau kamu rasa resolution itu tidak perlu, sama juga. Well, up to you guys juga, tidak ada masalah. Reformasi pun boleh juga. Ui. Ya, cerita pasal reformasi ni kan. Reformasi ni diwar-warkan daripada kita punya pembangkang dulu lah. Dulu dia pembangkang, sekarang jadi kerajaan sudah kan. Kita punya PM. Yes. Ya, dia satu wave lah dia buat reform lah kira. Maksud dia mau reform government to become a better government macam rasanya dia pelopor untuk orang buat macam itulah kan. Macam mana pendapat kau sekarang Anwar dalam pemimpinannya Zal? Jangan risau. Kita bukan macam Nur. Dulu rasanya kita ada satu episode tu kan. Kita akan tanya rasanya ada satu episode kita cakap pasal adakah Anwar akan jadi Perdana Menteri. Oh ya betul. Masa tu saya dengan yakin saya jawab dia tidak akan jadi. Dia mungkin akan jadi PM tepi ya. Ya. Tapi sekarang dia jadi. PM tengah. Ya, sekarang dia adalah PM sebenar. Ya. Tapi setakat ni pembaruan yang dia buat lah. Kan apa yang kita nampak.
Satu ialah yang saya perasan sekarang ni, kalau sebelum ni Perdana Menteri kita kita nampak dia pegang sekali, dia macam ketenteraan, undang-undang semua macam dia kontrol lah. Sebelum ni. Kalau sekarang ni aku tengok macam dia macam lebih bebas. Kan betul ke tidak? Betul. Tapi dari segi pembangunan pula, saya belum nampak lagi, terutama di kawasan kita. Betul. Di negeri kita ni sebenarnya belum nampak lagi, dan dia punya populariti macam dia off sekarang. Dulu dia naik, lepas tu dia macam sampai dia punya peak sudah lah sekarang aku tengok. Jadi macam apa yang saya harapkan, apa yang kita rasa kalau di Perdana Menteri jadi ini macam tidak jadi kenyataan tau. Iya, ya kita tahu kita punya kos sara hidup makin meningkat. Betul. Dan sebelum ni yang dia dia jadikan isu asal dia jadi Perdana Menteri ini begitu tidak dilaksanakan. Lagi satu, dia punya orang-orang kuat sibuk dengan formula dia. Tapi formula tidak berjalan. Banyak benda on the way. Ya, Dah sampai-sampai. Tapi bagus. Satu saya puji dia. Dia turun padang. Betul. Itu betul. Dia secara bila dia turun padang, contohnya baru yang tahun lepas dia dah pergi dekat UMS. Lepas tu pihak UMS dia bagi tahu masalah ini, dia on the spot dia bagi. On the spot dia bagi peruntukan. Alright, kamu settle lah. Yang air tu kan? Iya, kes air. Tapi masih pula air hari tu baru saya kemarin dulu kan. Menteri pergi sana, and then sorry YB, dia bilang tiada air, diorang tiada mandi. Salah pula air di UMS pula sekarang. Tapi bukan UMS lah sebenarnya. Di rumah kami di UCA pun sana masih juga lagi catu air. Up until now, tiap kali macam tiba-tiba pukul 11 tiada air sampai pagi. Kalau di KK baru ada balik. Rasanya semua tempat, terutama perumahan lah kan, paling perumahan, kosan-kosan rumah lah kan, mesti masalah air kan. Kenapa? Padahal kau bayar maintenance the whole year long kau bayar. Bagi aku okay, kau rumah contoh lah macam kami tu apartment kan. How can you mau pasang-pasang tangki pula? Itulah. Sebab dia tidak ruang. Ya betul lah. Kau boleh taruh di atap ke apa macam mana? Itulah. Taruh dalam toilet pun yang paling kecil saja berapa saja boleh simpan. Berapa liter? Ya macam mana? Paling-paling 1 hari. Tiada pilihan selain kau taruh di baldi kasi banyak-banyak, and then hopefully kau nak cerit-berit lah the whole night. Bayangkan banyak kalau letak jadi crowded lah tempat tu. Ya. Kalau kau cerit-berit, kau senang mau cuci pantat, tapi susah mau flush. Kau flush tertinggal sayur-sayur. Kalau sikit-sikit cerit lagi, itulah. So it's gonna be a problem kalau pasal air ni. Lepas tu karan. Bila tiada karan, tiada sudah internet. No more itu. Aku sekarang kan aku tahu aku tengah mau fikir beli. Kau tahu yang power supply yang besar tu. Yang besar tu. Macam genset ataupun sekarang bukan genset. Kenapa kita tidak berusaha untuk buat solar, sebenarnya solar tu kan, macam aku berfikir sudah sebenarnya maintenance. Aku punya rumah macam aku mau go for that lah. I'm gonna try, kalau dah cukup budget aku mau go for solar untuk rumah aku nanti. Tapi sekarang ni aku cuba mau beli satu yang boleh supply at least lampu, kipas dan juga aku punya wifi. Kalau tidak karan. Ada power bank yang besar tu kan. I think how many mah tu. Camper selalu pakai. Ya yang itu. Itulah itu. Yang boleh cucuk laptop apa semua. Lepas tu dia ada panel dia untuk recharge menggunakan apa? Solar lagi kan. Solar, matahari. Yes. Mahal juga lah 2,000 lebih juga. Tapi kalau ada tu at least kau bila tidak karan kau boleh cucuk kau punya wifi sana. Betul. Kan? Saya terfikir mau beli wifi juga yang dipenting kan? Ya, paling penting lah itu. Saya terfikir mau beli genset. Genset yang petrol yang senyap. Mau kasih simpan di luar. Jadi kalau tidak karan pun sebelah kasih hidup pakai. Dia masih ada. Ini very easy tau dong. Kami pernah pakai genset dulu. Bila tidak karan, kan dia ada satu supply plug gitu kan. The plug kau cucuk pergi plug ya. Terus boleh kan? Ya. Terus dia automatic supply to the house lah. Tapi bila ada karan kau mesti make sure dia auto trip bagus. Sebab kalau dia jadi haywire. Ya, dia belanggar itu. Ya, belanggar tu. Maksudnya kalau kita start wiring rumah dari sana kita kena buat awal-awal lah. Memang begitu saja. Kau macam apa ya? Kau begitu saja, kau cucuk saja. Dia punya auto trip tu di genset. Bila dia rasa ada satu power line, dia automatic cut. Itu. Ya, so kau cucuk saja di situ. Kau on,
Bila kau start dia terus fire semua. Cuma wiring kau betul lah kau cakap betul Zal. Takkan dia connect dengan aircon apa semua nanti. Dia tak dapat angkat pula kan. Barang fridge apa semua. Tengok berapa kekuatan dia boleh mampu angkat. I remember last time masa aku di BKK lagi, masa aku kerja di Town City Hall dulu di BKK. Whenever kami ada big event, mesti dalam event kami tu mesti ada 1,500 punya budget to cut just for genset. Big genset tau. Yang SSB punya kan? SSB punya. Bukan tu saja. Kalau kami big lagi besar event, contoh macam TYT ada, macam menteri datang, 2 genset. Just in case kalau itu satu trip, satu standby sudah on. Gila, 2 kereta SSB standby. Dan pernah berlaku juga during kami punya event, mati karan. Walaupun sudah masa meeting kami panggil SSB juga at the same time. Trip pula tiba-tiba. Then kami less than 5 minutes start dan semua fired balik lah. Wah, nasib. Itu penting je lah. So kalau macam itu big tau, itu concert tau punya event tau. So imagine kalau tidak, so dia boleh supply the whole concert lah. At least the power supply for the lights and sound tu at least berjalan lah. Begitulah ceritanya. Kira plan B untuk semua benda lah. So I think semua urusan di dunia ni perlu ada plan B lah. Betul. So kalau kita contoh macam Faizal bilang dia mau sihat, tahun ni azam dia mau sihat, kita perlu ada plan B juga. Sekiranya kita tidak sihat, for example lah, plan B kalau dia sihat ready lah lubang kubur. Maksudnya contohlah kalau bukan tidak sihat, maksudnya mungkin kita sukar mau capai sihat tu. Contohnya kita belum exercise lah mula kan. At least kita try consume sesuatu yang bagus lah. Seperti kita consume lah zat minuman botani formulasi terkini. Diperkayakan dengan pelbagai, kira aku belum jumpa lagi lah kan. Itulah pelbagai. Podcast ini dibawakan kepada anda oleh Zat minuman botani formulasi terkini, diperkayakan dengan pelbagai khasiat. Zat minuman botani pasti akan membantu anda kekal aktif dan meningkatkan kecergasan dalam melakukan rutin harian anda. Zat minuman botani sesuai untuk sisi keluarga. Harga sebetul Zat hanyalah RM35 sahaja. Inginkan diskaun yang lebih, ada RM2 setiap pembelian dengan menggunakan kod kami Kinabalu semasa check. Betul. Boleh layari laman web mereka di www.mylaster.com.my untuk membeli sekarang ataupun ikuti mereka di FB atau IG @zat.sehat ataupun juga WhatsApp saja di 0175123401. Itu dia. Itulah part ketiga kami. Ada melalut sikit, but yes guys, hopefully ada juga informasi-informasi, pendidikan knowledge yang kamu boleh dapat. Betul. Belilah power bank yang besar. Power supply yang bank. Dan kami berharap azam kamu tidak menjadi plan B. Satu lagi, janganlah menyokong cadangan Datuk. Sampai di sini saja kita berjumpa di kesempatan podcast yang akan datang. Ada berita baik sebenarnya, tapi nanti kita cerita. Saya Ricardo, saya Kenny, dan saya Faizal. Kami bertiga ini daripada Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Ciao Bella, ciao. Your systems are offline. Kopi sinangan kumada kayo to insanan, yoho huguan, ontok timpo diki, makimangaw kau Kinabalu Podcast nomor 1 di Biswang Pomogenan Sabah.